Nymrsanr jir lafkhoer maqzif-euq taf nar, nymrsanr jir lafkhoer ghoer gaq-eu jeq maqjav, lmrboq ni maqghae-euq taf nar, pu khawf maqsar, nymr khawf maqsar, meuq khawf maqsar ni, heulof-aer pyeuf-ir nga lor-e. Nar iqnan aqduimaf Kalizaq deuq jir ni garkawv deuq jav mae laf-aer nar, garkawv deuq jir ni par jav nga siq. Kalizaq baqda mirnae dawqtawvluf muiqjir laer maqngeur-a. Kalizaq lafkhoer jir ni garkawv gardzaq ghawqmyani, nymrsanr jir lafkhoer tafler ngae tafler-awr nae, haqmiq sheu garkawv tafler-awr ngae tafler-awr nae, heulof-aer garkawv-anr ghawqmyani lavdov taq-awr ghawqmyani jav-eu jir ni jawr-a lor-e. Teumirnae iqnan aqduimaf Kalizaq pyeuf-eu deuq sharnoeq paq-aer nga. Iqnan aqduimaf aqjox-aer muiq-eu nymrsanr jir pyeuf nya paq nga. Kalizaq-eu nymrsanr jir muiq-eu nymrsanr jir aqjox pyeuf nya paq nga laer aqduimaf Jarlif lafkhoer tafler nae hawlar ma lor-e. Jarlif aqduimaf-anr bae aqjox maeqnaeq laf nga. Maqkov sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 6 nae 9 lafkhoer heulof-aer boftaq nga lor-e. ตั้งแต่เดิมสร้างโลก พระเจ้าได้ทรงสร้างมนุษย์ให้เป็นชายและหญิง เพราะเหตุนั้นบุรุษจึงต้องละบิดามารดาของตน ไปผูกพันอยู่กับภรรยา และเขาทั้งสองจะเป็นเนื้ออันเดียวกัน เขาจึงไม่เป็นสองต่อไป แต่เป็นเนื้ออันเดียวกัน เหตุฉะนั้นซึ่งพระเจ้าได้ทรงผูกพันกันแล้ว อย่าให้มนุษย์ทำให้พรากจากกันเลย Jarlif lafkhoer boftaq, ardanq bae ngae nae Miqyaer mirtsaq tanqkhawr bae ngae nae bae ghaq-euq taf nar, aqbur aqli laer baedov-eu mae jeq. Teubaqda nae aqli-aq, yawqha aqma aqda-anr nae ghawq-ir-awr, aqyawf-euq miqzaq nae tiqkawv lof yajawr-ir-awr, aqyawfnyaf nyiq ghaq lof shiqshaq jir tiq hmq taef pyeuflar-awr nyiq ghaq maqpar ngeur-eu mae. Teubaqda nae Miqyaer nae bi dzoerler-euq tsawrhaq-anr bae tsawrhaqzaq nae taqbi lavpyav laer heulof-aer boftaq nga lor-e. Teumirnae, iqnan aqduimaf Kalizaq geuf taq-eu deuq, yawqha miqzaq-anr khofdzae-eu tsaq mae laf? Yawqha haqdzerzaq-anr byaerdzae-eu tsaq mae laf? Byaerdzae-eu aqkawq jav mae laf? Jav mae laf? Jav mae laf? Maqjav. Aerkhawf ni jawr mae laf? Jawr mae. Iqnan aqduimaf meuq-ir ngae ไฟแดง dovlar nar, irnya mae laf? Aerkhawf ni ir-eu tsawrhaq jawr mae-a? Ir-eu tsawrhaq jawr mae. Tiqpov nar, nymr nar กล้องวงจรปิด ghawqmya javlar mirnae lawr, jeqha jir ghawqmya gar jav. มหาลัยแม่ฟ้าหลวง บ้านเด บ้านดู teu สนามบิน le-eu garma maqaer, teu kaq ไฟแดง teu dawqtawv nymr khav กล้อง tif taq nga. Daqloq daqloq maqloq-eu khawf, ใบสั่ง lar-ir kanr ghae lor-e. Teumirnae ngaq miqzaq jir nymr tiqtaf lar taq nae jav. Tiqpov harlar ngae, ngaq yar baf yabif-a. Tiqpov nav yawtaeq yawtsar-aer, yawner dovlar gaq nae, yawkawr kawr mar lekeuv laer noeq-awr nae, nya-aer nya laer noeq-awr nae le-euq khoer, ngaq yar baf. Nar tiq ghaq lawr nav lof-aer dzer ngawq ganr deuq ngeur dzaeq, taq ngawq ganr laer taqgar ngawq ganr yawqjawr navluf, ใบสั่ง ya mae lor-e. Tiqtaf harlar ngae, ngaq yar baf laeqhmq taq nar mae. Teumirnae aqduimaf meuq-eu maqjawr yawmuiq-anr ghov maqkhov tiqjeq pair maqtawv uq ur yeuq yeuq caev nae ngar lor-e, maeqsawq lawr shawr-a. Heu ngar muiqdui dui-eu. Aerkhawf ni meuq-eu jawr lawnmr-aq, armyav dov nae daeq-eu siq lawr aqduimaf jeq. Aermawf-eu khoer-aq, tsawrhaqzaq maqle nya laer aerkhawf ni le-eu janr nga, maqjanr nya laer aerkhawf ni janr-eu tsawrhaq janr nga. Uqshoe ngar aer sar-aer, yawsanr jir maqghawq nya aerkhawf ni ghawq-eu tsawrhaq jawr-eu lof-aer dm nga lor-e. Taqjanr maqjanr nya aerkhawf ni janr-eu. Tser lafkhoer boftaq nar, aqjox-aer nae ghawq nya nga aernar lor-e. Nawq yawqmiq-aq, nawq haqdzer-aq, aqcawq nae jawr taf-aer-eu, heulof ghae nar, laqtaq-anr jav nae marmar ni ngeur nar, heulof ghae nar, ghawq nya-eu, ghawq nya nga lor-e. Maqngeur taf nar, ngaq miqzaq yawdoer nga, yapir dawr nga, jirbaq dawr nga, yawyaev laef nga laer maqghawq nya nga. Khoer-aq nawr jircaer maqbar minav nae yasiq nya-eu jeq mirnae, nawq nae tser-euq mirnae, tov-aer maqghawq nya nga. Aerkhawf ni, nawq-eu miqzaq aqcawq nae joe-eu, nawq haqdzer aqcawq nae joe-eu laf, nawr ca-aer nga lawr, yawqha yawqjawr-eu taf nar, heulof ghae nar ghawq-eu khawf maqbanq nga. Joe ghaq beu banq-anr nae maqjoe ghaq nar maqbanq nga. Khoerghaq banq-anr, khoerghaq haqmiq sheu-eu tsawrhaq laer sawr nga. Yawqha yawqsheuq par-aer khawf ni laeq-eu, aerkhawf ni heughaq nar, nyiq sawr paeq par-aer mrdzaq par-aer mawf-eu sheuqpar mawf-eu khawf ni, yawtsaq yawdawr deuq sheuq-ir nar lawr, maqlaeq laer sawr nga. Aqyawf yawlaeq laer maqsawr-a. Heu nar tser lafkhoer taf-aer naeq lawr. Aerkhawf ni, daeqkaq taq-awr nae maqbi siqnya ni heulof maqya ghae nga lor-eq. Yawqha yawtsaq geur nae heulof maqya ghae. Maqngeur nar shir ghawq, haqdzer-aq yaqguv nae shir-euq, yaqmiq-aq yaqguv nae shir nae yurpar mawf-eu khawf khoernar maqbanq nga. Yawqha-euq haqdzer-aq yawqha yaqmiq-aq laer aqkawq-anr maqjav-aer shir byov-euq mirnae, mrdzaq par-ir khawf maqlaeq-a. Sheuqpar khawf maqlaeq-a. Lor-eq, heu nar tser lafkhoer taf nae heu nyiq kawv maqngeur-eu taf nar, yawqjeq-anr daeqlaef-aer nae maqghawq nya nga. Teumirnae nymr miqyaq sheuq taq-euq deuq mae-aer, haqdzer-aq yur taq-euq deuq mae-aer, maqsheuq-eu jawr-eu deuq mae-aer, sheuq-eu laer laeqhmq taq-euq deuq mae-aer, heu hmq jawr-anr bar sharnoeq-awr nae, ngar-eu ghaq nae sheuq nar maqshir tiqjir daef ma laer, aqjox ghae khawf maqghawq nya laer noeq-awr nae, aqduimaf yasheuq nga, yamr dzaq-aer nga. Maqngeur nar, ngaqtsaq-anr nar-awq byaer, Kavliq le nar tiq ghaq par sheuq par-ir, oe ba meuq-ir nar tiq ghaq nae par jawr-ir laer heulof ghae taf nar, nawr haqmiq sheuq lafkhoer tafler nae iqbax yawf duidui-eu mr-eu jeq pyeuf mae lor-eq. Aqmirnae iqnan, tser lafkhoer taf-aer nae ghaq bifnaeq mawf mir-a. Nymrsanr jir lafkhoer aqduimaf Kalizaq deuq aqjox yawdaef yadaef nga laer, ardanqbae-eu jeq, yaqmiqyaq teu haqjir-anr bae aqjox yaghae naeq nga laer hawlar ma lor-eq. Tser lafkhoer Erpersu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 22-anr nae 24 lafkhoer heugar boftaq, ฝ่ายภรรยาจงยอมฟังสามีของตน เหมือนยอมฟังองค์พระผู้เป็นเจ้า คริสตจักรยอมฟังพระคริสต์ฉันใด ภรรยาก็ควรยอมฟังสามีทุกประการฉันนั้น Yaqmiqyaq pyeuf-eu deuq yawqha haqjir yaq-anr bae narhaq-awq jeq, Miqyaer-anr bae narhaq-eu lof-aer narhaq-awq laer nga. Uqduq tanqnymr Kali-anr bae, Yeqsur Kali-anr bae aqjox narhaq nga laer, yaqmiqyaq pyeuf-eu deuq jir ni yawqha-euq haqjir yaq-anr bae heulof-aer narhaq-awq laer aertaq-euq. Haqjir yaq nar nymrsanr jir-euq aqda pyeuf-eu, nymrsanr jir-euq aqyuif pyeuf-eu baqda mirnae, iqnan aqduimaf yaqmiqyaq deuq ya narhaq. Haqjir yaq deuq jir ni yawqha-anr bi narhaq paq-aer, yawtsaq yawdawr lafkhoer yawdaef yadaef nga. Yawmuiq-aer yasheuq ghae naeq nga. Yawqha yaqmiqyaq-anr bae lor-eq. Aerkhawf ni ghawqmya pov nymrsanr jir lafkhoer aqjeq mirnae garkawv dovlar nga aernar, yaqmiqyaq yawnya mirnae dov-anr nga tiqpov nar, ardzaeq nya dzeur. Aqyuif geufmawf-eu, uqdzan tsmrmawf-eu, yawqha haqjir yaq nae aer gar maqtaq coer-eu, heulof ghae lar nar tiqjawr nar garkawv dovlar ngae, arcar paw ir laf, armar paw ir laf laer dovlar ngae, yaqmiqyaq ghaq armar paw, haqjir yaq arcar paw aernar, haeq gar nae garkawv dovlar nga. Aerkhawf ni haqjir yaq maqmuiq-eu jeq janr gar pov maqya janr caw nga lawr. Soeq hoeq ma, yapir yamar gaq-ir ma, aqcawq maershuir shuir ma aer heugar nar maqya can tae nga. Aerkhawf ni yawtsaq yawdawr pawnae sheuqghae-euq taf nar, haqjir yaq nae aer-eu dawq-anr bae ya narhaq. Haqjir yaq nae aer-eu dawq ya narhaq-awr uqdzan bitsuf-eu khoer yabi jav nga. Heulof maqghae taf nar nymrsanr jir lafkhoer caedzaq-eu jeq, nawq nae geuf ngaeq gar maqgeuf coer, ngaq nae ngaeq gar maqgeuf coer-eu jeq ghawqmyani dovlar-eu mae lor-eq. Iqnan nymrsanr jir lafkhoer haqjir yaq huiq-a laf, yaqmiqyaq huiq-a laf, nawq bae kanr. Haqjir yaq huiq ma aernar hawq-eu maqya dzaq. Or-ir nar hawq-eu maqmr nae. Heunar jir lafkhoer boftaq lor-eq. Khoernar nawr huiqdzaeq ngar huiqdzaeq aer garkawv maqngeur-a. Yawzeu baw-awr nae yawqha yaqmiqyaq-euq aer-eu dawq-anr bae narhaq-awq laer boftaq-euq jeq pyeuf nga lor-eq. Yawzeu baw lafkhoer iqnan haqjir yaq pyeuf-eu deuq nae yawqha yaqmiqyaq-anr bae aqjox yaghae nga laer aertaq nar, Erpersu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 28 lafkhoer boftaq, เช่นนั้นแหละ สามีจึงควรจะรักภรรยาของตนเหมือนกับรักกายของตนเอง ผู้ที่รักภรรยาของตนก็รักตนเอง Heulof-aer durni, haqjir yaq pyeuf-eu deuq jir ni yawqha miqyaq-anr bae gaq-euq jeq, yawqha-euq mawrdo-anr bae gaq-eu lof-aer, aqgeu ghaq maqkaq, yawqha miqyaq-anr bae gaq-eu taf nar, yawqha-anr bae gaq-eu tsawrhaq pyeuf mae jeq. Yawqha mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha yaqmiqyaq-anr gaq. Yawqha-euq miqyaq-anr gaq-eu tsawrhaq, yawqha-anr yawqha jir ni gaq-eu tsawrhaq pyeuf mae laer tser lafkhoer boftaq nga lor-eq. Yawqha-anr bae maqgaq-eu tsawrhaq jawr le. Jawr ma laf, yawqha-anr yawqha maqgaq. Tiq ghaq maqjawr paq lor-eq. Nawr yawqha-anr yawqha maqgaq-eu taf nar, shir mawf-eu, nuinoeq maqmuiq-eu, maqngeur nar yawuq uq-ir-euq, nuinoeq maqtsaq-eu, aqcawq-anr maqdur le, jeq khoer anr-eu. Aqjeq mirnae nar, mirtsaq khoertav jav-eu jeq, daef-eu jeq yawqjeq navluf, arbawr maqaer, aryaer maqaer, jeqzaq maqaer, saflar ghawr-eu jeq, yawqhar yawqha gaq-eu siq-a. Arbawr jir ni deuvdzae khawf ni maqshir mawf nya laer bawnuq par nuq dov-a maqnga. Tsawrhaq jir ni narlar gawrlar nar khawf ni, aqjox janr nae lavsav paq nga. Aqjox janr nae ngaq mawrdo bimuiq lar paq nga. Ngaq maeqpawq maqbi mawq-ir ni, tsawrmawq maqbi mawq-ir ni aqjeq laef paq nga laer pov maeq lor-eq. Aqjox janr nae lavlawq paq nga. Aqjox janr nae bi hawmuiq paq nga. Aqjox janr nae yaqguq guq guq-aer bi tsaqler paq nga. Aqkaq maeqshoeq aqgeu kanr dmr nae ngaq nae tsaqler nga laer yawqghaq navluf sharnoeq bof mae. Smr shuir lawrdan aqgeu cav danr nae ngaq nae tsaqler nga. Naqbawr naqyov aqgeu hmq geuf nae ngaq nae tsaqler nga. Naqliq aqgeu hmq paf nae ngaq nae tsaqler nga. Miqcaer aqgeu kanr dawq-awr nae ngaq nae tsaqler nga. Lokeu aqgeu mawr nga, lo aqgeu mawr nga, nymr aqgeu hmq nga. Yawmuiq jeq geufmawf-eu mae yawqghaq navluf. Aqgeu jeq geuf-awr nae yawqha nae tsaqler nga laer pov-eu mae lor-eq. Teubaqda nae, iqnan aqduimaf khaqdzerzaq pyeuf-eu deuq jir ni, yawqha Miqyaer-anr yawqha-anr gaq-eu lof-aer gaq-awq. Nawr yawqha-anr gaq-eu lof-aer gaq-euq taf nar, nawq paeq yawsanr jir lafkhoer-aq garkawv maqjav-eu paq. Ngaq khaqdzerzaq ngaq-anr maqgaq nga laer heulof-aer garkawv maqjav-eu paq. Aqjeq mirnae aernar, yawqha-anr yawqha gaq-eu baqda mirnae, yawqha-anr gaq-eu, yawqha Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq yawqha-anr gaq-eu tsawrhaq pyeufmae jeq lor-eq. Teubaqda nae yawqha Miqyaer-anr bae yawmuiq paq yagaq. Nar iqnan khaqdzerzaq hawr nae yaqmiqzaq nae aqjox yaghae nga laer aernar, Erpersu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 33 lafkhoer boftaq-eu, ถึงอย่างไรก็ดี ท่านทุกคนจงต่างก็รักภรรยาของตนเหมือนรักตนเอง และภรรยาก็จงยำเกรงสามีของตน Aqjox ghae lawr khawf meuq-a. Yawqghaq navluf yawqha Miqyaer-anr yawqha-aer gaq-eu lof-aer gaq-awq jeq lor-eq khaqdzerzaq deuq-or. Hawr nae yaqmiqzaq deuq jir ni yawqha khaqdzerzaq-anr yawzeu baw-awq jeq. Nawr nawq khaqdzerzaq-anr yawzeu baw-awr nae, nawq khaqdzerzaq saqlaq khanqsaer za nar, nawr jir ni aqcawq nae jaceuq-eu jeq-anr za taef. Aerkhawf ni nawr nawq khaqdzerzaq-anr ngaeqdoer-awr nae teughaq laf laer mae, aqkaf kaf laer mae, ngaq khaqdzerzaq teughaq laer aernar, aqcawq khawf nawr nya nga laer maqciq huiq lar maqle. Nawr khawf teunav nar kaf tsawrhaq-anr dzaq-ir taq. Teunav nar ganr mqpar ngeur maqle. Teumirnae, iqnan aqduimaf yawqha khaqdzerzaq-anr bae maqya haw teq-a. Yawqha yaqmiqzaq-anr jir ni maqya haw teq-a. Nawr nawq miqzaq haw teq nar yawqha yawqha haw teq gar dur mae. Ngaq miqzaq teughaq laf laer mae aernar, nawr jir yawlaf jir sheuq nga. Maqngeur nmr yawlaf tsawrhaq tsawrhaq sheuq-ir jawr-a lor-eq. Ngaq khaqdzerzaq teughaq laf laer mae aernar, nawr-euq yawlaf mir mr dzaq-ir nae jawr-a nae, nawq lof maqlaf-eu nawr aqsur mr dzaq-aer yawlaf tsawrhaq-anr. Ngar mae-a. Teumirnae, ngaq miqzaq yawnya, ngaq-euq khaqdzerzaq yawnya laer yasiq. Aqmeq. Ngaq miqzaq lor-eq aqcawq maeqshi ngar yawlaf mae laer aer maqgaq-awq siq nga. Ngaq-euq maeqshi khawf maqaer lar lor-eq. Aqyawf yawnya jeq-euq nawr aqgeu jeq yawmuiq nga laer yawqjawr navluf heulof-aer dzaqdzaq jawr ma. Tiqpov nav ghawqmyanr myanr nar, nawr ngar jeq mir mr dzaq le le aernar bi ja. Nawr ngar jeq mirnae sheuq le aernar khawf ni bi ja. Yawmuiq jeq-a ja naeq nga heu lor-eq. Iqnan nawmaf jir ni of-ir nae ja-aer haw aqjeq mir ngaq-anr sheuq le-a. Tiqghaq mr dzaq le mqjawr mir sheuq. Tiqghaq sheuqlar maqjawr mir mr dzaq le ma laer heulof-aer maqngeur-a lor-eq. Gaq-eu baqda mirnae sheuq taq-awr, gaq-eu baqda mirnae mr dzaq-ir taq-euq yaqmiq aqbur, yaqmiqzaq bipyeuf-awq, khaqdzerzaq bipyeuf-awq. Teubaqda nae khaqdzerzaq maqkaq, yaqmiqzaq maqkaq, ghoer gaq lafkhoer daef-eu taf nar, yawsanr jir lafkhoer jir ni laqkhaq caer-eu jeq, lmrboq ni ghae-eu jeq jav mae lawr. Yawsanr jir cae dzaq nar yaq khawf nuima maqsar, irkanr khawf maqjawr mawf-a, irkanr khawf mawf le mawf-a. Irkanr lafkhoer ghoer gaq jeq maqjav baqda mirnae. Teumirnae, yawsanr jir lafkhoer maqlmr ni tsaev deuv ni ghae nar, aqjox-aer lavlmr paq nya laer sharnoeq-ir lor-eq. Miqdzaq dzanr nae taev lmr lar maqngeur nga. Ghoer gaq jeq byan nae taev lmr lar nga lor-eq. Teumirnae iqnan aqduimaf Kalizaq yawqghaq navluf, yawsanr jir lafkhoer ghoer gaq jeq bibyan lawr. Nymr pov nar, zaqdeuq nae aqma aqda deuq-anr bae aqjox-aer yaghae naeq nga. Uqshoe nar beu, khaqdzerzaq-awr nae yaqmiqzaq, yaqmiqzaq-awr nae khaqdzerzaq jadzeur maqlor-eq. Nymr pov nar iqnan aqduimaf zaq pyeuf-eu deuq, yawqha khaqdzer, yawqha aqma aqda-anr bae aqjox-aer yaghae naeq nga. Buqdawq aqma ngaeq dzeur mae-a lor-eq. Dzeurlar ngae aqyawfmaf nar, maqbi cu ni saqdeuq taer dzaqdzaq shirjir, saqdeuq-aer dzaq maqjav shirjir mae-a lor-eq. Khoernar byaerdzae nae bishaq-euq laer khawf maqngeur-eu paq. Aerkhawf ni aryamq maqjav lawr. Yawqgar yawqjawr le lawr, beudan ma lawr. Nar khoer nae nar shaq-awq shaq laer lawr yawqghaq navluf. Nymr meuq lof-aer maqdaef dzaq-eu baqda mirnae, nawr aqgeu jeq pov laf-aer nae bifnaeq mawf nya-aer khawf ni maqmawf nga khoer. Teumirnae khoer nae baqshu-euq nar yawshaq mae yawqghaq navluf. Yawqha maqda taer maqngeur, yawqha khawf ni shaqdui dui mae lor-e. Aerkhawf ni nymr zir-eu keuv ngae tiqjawr nar beu yawqjeq nav saqlaq saqbav-aer mirnae, gar mr-eu khawf ni teu nar maqshaq, pyur pov khawf aqhuir nae nae daeq dzaq nar teu nar maqshaq-eu mirnae, dzaq-eu jeq maqaer, dmlmr jeq maqaer, bigeuf par ghae jeq jir ni, aqduimaf jir ni pov laf-ir-awr nae, zeur laf-ir nae yawqha maqda-anr bifnaeq nya jeq pyeuf mae lawr. Tser lafkhoer Erpersu sanqbof yawkov yawnyir tiq nae nyiq lafkhoer aqyawf boftaq nga aernar, ฝ่ายบุตรจงนอบน้อมเชื่อฟังบิดามารดาของตนในองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะการกระทำอย่างนั้นเป็นการถูก จงให้เกียรติแก่บิดามารดาของเจ้า นี่เป็นพระบัญญัติข้อแรกที่มีพระสัญญาไว้ด้วย Tser lafkhoer boftaq-euq zaq pyeuf-eu deuq yawqha aqma aqda-anr narhaq-awq jeq. Yawqha aqma aerdawq-anr narhaq-awr nae yawzeu baw laer nga Miqyaer lafkhoer. Aqjeq mirnae aernar, heulof janr-eu jeq khoer-aq tsaq-eu jeq pyeuf mae. Yawqha aqma aqda-anr yawzeu baw-awq. Aqjeq mirnae aernar, heu-aq dawqma sarjax lafkhoer ardanq baebae-eu dawq boftaq-eu jeq pyeuf mae laer aer mae lor-e. Yawqha aqma aqda yawzeu baw. Dawqma sarjax lafkhoer 10 kawr boftaq gar, oeq kawr nar, tsawrhaqzaq-awr nae Miqyaer-anr tafler nae boftaq-awr, ngaq kawr tiq kawr oekeuv ngae tiqjawr nar, yawqha aqma aqda-anr yawzeu baw laer boftaq. Teumirnae heu nar ardanq bae-eu dawq tsawrhaqzaq-anr bae ngaeqnaeq taq-eu jeq pyeuf-eu baqda mirnae, iqnan aqduimaf aqma aqda-anr yawzeu baw. Nawr nawqma nawqda-anr bae yawzeu baw ma. Nawq-eu zaq nawq-anr yawzeu bibaw mawf mir-a. Nawr nawqma nawqda-anr yawzeu baw nar, nawq-eu zaq jir ni nawq-anr yawzeu baw taef. Nawr nawqma nawqda-anr yawzeu maqbaw ni yawqbaw-aer ngaeq nar, nawq-eu zaq jir ni gaq-awr nae, nyiq sawr paeq nawq nae nawqda nawqma har daeq khoer nawq-anr daeq khof-aer taef. Aqmeq. Teumirnae, iqnan aqduimaf aqma aqda-anr gaq-eu cawba-eu yawzeu baw-eu narhaq-eu jeq jav nar, nawq-eu zaq jir ni siqnya mae lor-e. Ngaq ga ngaq ma teu-aq, aqpoeq aqpiq-anr yawr-aer yawzeu baw laer, ngar jir ni ngaqma ngaqda yawzeu ya baw-a laer khoer siqnya mae lor-e. Teu baqdanae iqnan aqduimaf zaq pyeuf-eu deuq yawqha aqma aqda-anr bae yawzeu baw-awq. Heu-aq Miqyaer nuinoeq tsaq nuilanr shir-eu jeq pyeuf mae. Tser lafkhoer aqyuif par boftaq nga aernar, yawqha aqma aqda-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq ir-eu larlawq bya-awr nae, zir jir ni ghawqmyanrni yawdaef bidaef ma laer tser lafkhoer boftaq mae lor-e. Teumirnae iqnan aqduimaf ir-eu lar-eu can jeq gaq jeq ka maqaer guiqlanq za mawf-awr, aqduimaf zir ghawqmyanrni daef mawf-eu taf nar, aqduimaf-euq aqma aqda-anr bae yawzeu yabaw naeq-eu mae lor-e. Yawqha aqma aqda-anr yawzeu baw. Nyiq jeq tiqjeq nar aqjox yaghae naeq nga aernar, yacu-eu, yawqha aqma aqda-anr yabaw saf. 1 Tirmorseq yawhuiq 5 yawnyir 8 lafkhoer aqjox boftaq nga, ถ้าแม้ผู้ใดไม่เลี้ยงดูวงญาติของตน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนในบ้านเรือนของตน ผู้นั้นก็ได้ปฏิเสธพระศาสนาเสียแล้ว และชั่วยิ่งกว่าคนที่ไม่ได้เชื่อเสียอีก Aqgeu aqmaqkaq, yawqha aqyuif aqnyir-anr maqbosav maqcu-euq taf nar, ngeur dzaeq yawqha irkanr lafkhoer jawrluf-eu tsawrhaq-anr maqbosav-euq taf nar, aqyawf-aq, zanrsanrkhof khoer maqpar hageuf-eu mae jeq. Nuijan khoer-aq maqpar jav-eu tsawrhaq pyeuf mae. Hawr nae aqyawf-aq, maqjan-eu tsawrhaq navmaqtser par doer nga siq laer boftaq. Aqcawq Miqyaer maqjan deuq navmaqtser doer nga jeq. Yawqha aqma aqda maqbosav tsawrhaq. Aqkaqzaq nar beu siqnya mae lor-e, dawqdaq jir ni jav, ngaeqtaq-eu jir ni jav mae. Yawqha aqma aqda maqlavsav ni maqcu ni yawqbawr bawr bishir-euq daq. Aqyawf yawmuiq yashir mae jeq-aq. Aqyawf jir yawmuiq maqyashir-a laer guv mae lor-e. Khoer-awq yawmuiq ngar, heulof-aer siqnya taq-eu, heulof pyeuflar gar mawrhaw-eu mirnae, guv-eu mirnae, aqduimaf jir ni yawqha aqma aqda gaq-eu mae. Guv-eu baqda mirnae aqma aqda-anr gaq-eu cawba taef maqngeur-eu, yawqha aqma aqda-anr gaq-eu baqdanae cawba-eu jeq khoer yabi pyeuf mae. Iqnan, zaq tiq ghaq-anr bae bosav-eu yawf mae, aqyuif aqnyir deuq. Yaq tiq ghaq cu heu yawr-aer saq nya lor-e. Khoer nae ba nar aqjox cu lawr maqsiq ngamaf aqda nga paeq khof mae nmr. Aerkhawf iqnan ngar nymr yaq nyiq ghaq cu taq-eu, Uqduq yaw-aer nar-aq, ngaqbur yaq-aer arlo nirsaf-aer khoer tiqnan sar tiqnan par-aer lor-eq. Tsawrhaqzaq deuq ngaeq-aer huiq-a nar ngaeq-aer nirsaf-aer khoer maqgeuf ni pyeuf-a nga. Nymr nar tiqjawr nar nuima paer nar, mrmiq khanr jav baqbar biq-a nya lor-eq. Taev ghawv lef ma nya, taev ghawv lef ma. Taev taev saef ma lor-eq. Nuima paer nar mrmiq baqbar biq meuq biq saeq jir-anr, yawpaq-aer tiqjeq maqngeur geu-awr, byav byav par yadawr-anr khof nae saeq-iq nar, aqyawf tiqgar uvtaq jir. Nar lafsaq laer-aer nymr-aer laef byan jir, siq paqkav geu jav lar nymr-aer kawv byawf jir. Or, uqduq nar saef-a lor-eq. Teumirnae or aqcawq aqjox-aer saqsaq-aer cmq nga laer arlawr lof-aer ghovshaw nya. Ardanqbae ngae ngar zaq ghawqmyani jawr mawf nya noeq nymr nar, nyiq-a nar ghaq jeq mir-a laer naeq ma lor-eq. Aqbur aqli-aer bifnaeq tsaqler nga laer ghaq nga laer tov-aer naeq ma. Aqjeq mirnae aernar, yashov maqawq, pyur khawf ghawqmya yataeq. Zaq sanqbof dzawr gar mae. Ngaqbur yaq kar teu tiq muir yaef par bif laer dzeur-a ni. Loqpoeqba tiqsaer tiqpar ngaq ya. Tiqpar ngaq ya. Nar tiq muir ngaq par, aqjeq tser siq-awr bala tser siq, tiq muir ngaq par heu taev-awr. Nar aqcoer jir ni nyiq kawq lawr, tiq kawq 18 baf poeq-eu, 18 18 baf, nyiq kawq ngeur baf 20 baf. Uqshawq bawjir maqir bi nar nae hawqnyoer lo le-awr nae, aqjeq dzaq-aer bur-eu bifnaeq-aer maqdzaq-eu, hawqnyoer bawlawr dzaq-a la, aqgeu jeq dzaq yaerlir geuf laf maqdzaq. Aernaeq ma, aqbur laer aqda aqma, aqda yaq-aer nae maqdzaq haw laer lor-eq. Tov-aer dzaq mr laq tser saef mya. Maqya dzaq mirnae dzaq maeq-a. Nymr yaq nga laer maqtur le gar keuvni laer maqha naeq-ir mirnae maqdzaq mawf-a le. Aqyawf maqdzaq-aer nar maqdzaq. Ya uvlur nae saqjir lur baq nae maqdzaq. Or, aqjox cu haq maqsiq mya le nymr ya laer. Teumirnae nawmaf cu dzeur-eu oke yawmuiq nga le. Nawmaf lorkhmq maqshu nya. Nar yaq par bimur nar, ngaqma ngaqda par aerlar siq aqjeq janr bimur-eu. Byav ma. Teumirnae yaq tiq ghaq huiqlar teu pyur ghawqmyani jir. Hawqnavni saq-awr nae maqngeur nar maqhuiqlar nya. Teumirnae iqnan khoergar noeqmawr nae aqma aqda guiqlanq-anr bae yanoeq mawr-a. Yawqha zaq gharduq tiqnan aryar aryar nae yanae nymr nae nae ngaqbur yaq deuq khof byan taef. Aqli yaq tiqkhof maqbyan-a siq. Pampers la, nawmpoq la, khoer taev khawf armir arjir siq-a. Teumirnae iqnan aqduimaf yaqdeuq huiqlar deuq jir nae aqma aqda guiqlanq-anr saqsaq-aer shawba gar-anr shu gar noeqmawr nae, aqma aqda-anr ghovsaq gaq naeq-eu jeq, aqda aqma-anr shawba naeq-eu jeq, khoer maqya ngae nya. Yawqha yawqha taef huiqlar nya maqngeur mirnae. Aerkhawf uqcif par huiq-a nar aqma aqda aerdawq maqnar ni, aqma aqda par cae lar siq-a. Aer-awq maqghae nya. Heu-aq tov yabi cae-a. Aqyawfmaf jir nae aqyawfmaf aryamq jav mirnae. Aerkhawf tiqnan aqyawfmaf jir ni huiqlar nar, ovsiq nya lar, ngar nymr iqnan noeq nya lar lof-aer, nyiq sawr paeq ngamaf yaq jir ni, aqduimaf yaq jir ni tiqnan noeq nya lar taef-a lor-eq. Aqyawfmaf tsawrhaq khavlar ni. Smr jeq tiqjeq nar aqjox yaghae naeq nga aernar, yawqha aqma aqda-anr bae nuima laqkhaq yabi caer nga. Yawqha aqma aqda laqkhaq bi caer paq-aer yadaef nga aqduimaf zaq pyeuf-eu deuq. Tser lafkhoer Dawqdaq sanqbof yawhuiq 23 yawnyir 25 lafkhoer aqjox boftaq nga aernar, จงให้บิดามารดาของเจ้ายินดี จงให้ผู้ที่คลอดเจ้าเปรมปรีดิ์ Nawqma nawqda nawq-euq baqdanae laqkhaq bi caer-awq. Nawqma nawq-euq baqdanae nuikhanr bishir-awq laer nga lor-eq. Aqcawq maeqshi ngae, heu ngaq-euq yaq ma laer aer ngae, aqma aqda laqkhaq bi caer-awq. Maqngeur nar uqduq yaciv maeqdzov-eu taeqtaq-awr nae, sanq taer tsawv byan taq-awr nae, heu ngaq-euq yaq ma, aqcawq cawq-eu ler ni. Aernar, aqma aqda maeqpyawq-eu yawtir tir pyeuf-a lor-eq. Aerkhawf ni yawqha aqda yawqha zaq yawmuiq-aer daef nar, sanqbof yawmuiq-aer dzaw-awr nae, aqma aqda aerdawq narhaq nar, heu ngaq zaq ma, ngaqli ma teu, ngaqbur ma teu hawsher, arnav huiqlar maqsiq, arnav nya maqsiq, aqma aqda nuikhanr shir nga, nuikhanr shir ma. Teumirnae ngaqma-awq ni, aqcawq jawrgar aer nar, teu ngaqli ma, teu ngaqbur ma laer aer khoer aqyawf nuikhanr yaw-aer shir-a lor. Aqjeq mirshir nga aernar, aqyawf-anr bae nuikhanr shir paq-aer laqkhaq caer lar paq-aer yawdaef daef-eu baqda mirnae nuikhanr shir nga. Maqngeur-eu taf nar, uqshoe ngar aer sar-aer, daq ga lar nga lor-e, nawr nae navmaeq teu daq ga lar nga. Teumirnae iqnan aqduimaf heulof maqya bi ghae ni, yawqha yawqha aqma aqda nuikhanr shir paq-aer laqkhaq caer paq-aer yawdaef yadaef nya. Nar iqnan aqma aqda pyeuf-eu deuq nae zaq-anr bae aqjox yaghae naeq nga. Erpersu sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 4 lafkhoer boftaq, ฝ่ายท่านผู้เป็นบิดาอย่ายั่วบุตรของตนให้เกิดโทสะ แต่จงอบรมบุตรของบุตรด้วยการสั่งสอนและเตือนสติตามหลักขององค์พระผู้เป็นเจ้า Iqnan aqduimaf aqma aqda pyeuf-eu deuq yawqha zaq-anr nuima taqlav paer naeq jeq, taqlav tseuv naeq, taqlav paer naeq. Aerkhawf ni, aqyawf-anr bae yawmuiq-aer maeqnaeq tsovnaeq-awq. Aqyawf-anr saqtiq bifnaeq-awq. Miqyaer-euq lafkhoer tafler-awr nae, aqyawf ha zaq-anr saqtiq ya bifnaeq. Aqma aqda maqghov shaw taq gar, maqdzaw taq gar, Miqyaer-euq lafkhoer daef-eu aqjox daef-a laer maqghov shaw taq nar, nawq-eu zaq-anr bae aqjox daef-a laer nawr maeq nya mae-a? Maqmaeq nya-eu. Khoernae ardov buiq khawf aqli-anr bae, yawqha aqli-anr, aqjeq khoer-a yawle, tuvlar bae uqduq tiq-anr le-eu le-awr laer nmr maqpar maeq nya-eu nae ba, nawr-awq tiqjawr maqle gar da-awq laer daeq-a-eu. Aerkhawf ni nymr-aq maeq nya lar-aq, uqduq tiq-anr le-eu le-awr laer, aqda jir ni khoernae maqle maqle can ma laer, tiqjeq gardanr maqtsoeq-awr nya, le-eu yaw-aer muiq nya. Iqnan aqyawf daefzir nae aerdaef pyeuf nya mirnae, aqyawf aqli-anr khawf maeq nya-eu aryamq tsaqlar. Teumirnae iqnan aqma aqda pyeuf-eu deuq jir ni, nawr Miqyaer lafkhoer yawmuiq-aer maqghov shaw nya, yawmuiq-aer maqdaef-eu taf nar, nawq-euq zaq-anr bae aqjeq yur nae maeqnaeq ir-euq, aqgar kheufdov laf-aer nae maeqnaeq ir-euq, nawq-euq duq nmr lafkhoer maqanr gar, nawq nae ghovshaw taq-euq jeq maqjav gar. Teumirnae iqnan aqduimaf Miqyaer jan hawdzer aqjox-aer ghovshaw nya paq-aer nga laer laejae-awq yaqnyir deuq. Nawr ghovshaw nya-euq taf nar, nawq-eu zaq ghovshaw nyani nawr maeqnaeq nya mae. Nawr maqghovshaw nyani, aqcawq saqlaq tiqjeq maeq nar nawr tiqjeq ghovshaw-eu taf nar, nawq-eu zaq-anr par maeqnaeq-eu khawf, maqngeur-eu jeq maeqnaeq-eu mae lor-e. Teumirnae Miqyaer lafkhoer tafler-eu garkawv-anr nae, yawtsaq yawdawr lafkhoer nae, yawqha zaq-anr bae yawmuiq-aer maeqnaeq-awq. Yawmuiq jeq bifnaeq-awq. Tser lafkhoer Lurkaf sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 11-anr nae 13 lafkhoer boftaq-euq, มีผู้ใดในพวกท่านที่เป็นบิดา ถ้าบุตรขอปลา จะเอางูให้เขาแทนหรือ หรือถ้าเขาขอไข่ จะเอาแมงป่องให้เขาหรือ เพราะเหตุฉะนั้น ถ้าท่านทั้งหลายเองผู้เป็นคนบาปยังรู้จักให้ของดีแก่บุตรของตน ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด พระบิดาผู้ทรงสถิตในสวรรค์จะทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์แก่ผู้ที่ขอต่อพระองค์ Aqgeu aqma kaq aqda geuf taq-euq, nawq-eu zaq ngaqshaq shar gar arlawr nyaef naeq-eu jeq, yaqguv shar gar arka darkhav laer laq, maernpawq, maernpawq, arka lafmyav, boeqka, boeqka lafmyav, boeqka lafma, boeqka lafma. Nawq-eu zaq yaqguv shar gar nawr boeqka lafma nyaef naeq ma laq jeq lor-e. Heulof-aer tiqghaq maqjawr-a jeq. Aqduimaf iqbaxzaq pyeuf-eu tsawrhaq khawf yawqha zaq-anr yawmuiq jeq bifnaeq-eu siqnya mae laer nga. Heulof-aer durni Aqda Miqyaer ngeur dzaeq aqduimaf-anr muiq-eu jeq hawr nae Yawsanr Miqyaer aqduimaf-anr khawf bifnaeq laf mae jeq. Iqnan aqduimaf aqma aqda pyeuf-eu deuq yawqha zaq-anr yawmuiq jeq yabi naeq nga. Sanqbof dardur yabi naeq nga, yahawq yawr nae bifnaeq. Sanqbof dardur yabi naeq, sanqbof dzaw paw yabi naeq jeq. Aqda tiq ghaq sanqbof dzawr-eu laer lor-e. Lafbui sanqbof nyiq nan smq nan dzawr nya, siqnya jir ma-aer jeq. Tiq nyiq smr khoer arnav nar awq siq nga, tiq nar tiq-aer kawv, nyiq nar nyiq-aer kawv taef, smr nar smr mq kawv nar ngeur lawr ma laer. Oeq nar oeq, ngaq nar ngaq kawv nar ngeur nga, mqpar dzawr-aer ma-aer jeq lor-e. Aerkhawf ni maqngeur nga. Oeq le keuv nar oeq kawv kawv maqpar ngeur-eu mae lor-e. Ngaq-anr le khawf ngaq kawv kawv maqpar ngeur-eu mae. Arbof pyeuflar sanq mae. Aerkhawf aqyawf smq nan taer dzawr-aer mir-aer kawv nar ghaq ma-aer noeq-aer dzawr jir can-a lor-e. Nar teumirnae iqnan aqduimaf maqsiq nya maqghov shaw nya nar, dzawr taq maqjav, maqdzawr lanq nar, aqduimaf Yeqsur ganr khoer maqlanq lar nya, maqbyan lar nya. Teumirnae iqnan aqduimaf aqma aqda pyeuf deuq ngaqma aqda jir ngeur ngar nae, aqyawfmaf maqnya nya-aer siqnya mirnae, ngaq-euq zaq aqyawf sanqbof bi dzawr paq nga laer laejae-eu mae. Ngeurbaf maqanr khawf aqgar awqpov laf-aer nae, lopoeq bif-awr maqanr, kar teu bif-awr maqanr, aqgeu deuq-anr yawqngaef dzawr jav nga laer, aqgeu deuq-anr bi ler-anr nya nga laer, yawqha har ghaenya-euq laer laejae-eu baqda mirnae, ngamaf sanqbof ya dzawr mae lor. Aerkhawf tiq ghaq lawr nar, Sanqbof dzaw-aer sanqmaf-aer nar ardov ardov kan yawqjawr nav-aer mae lor-eq. Sanqbof dzaw-aer sanqmaf-aer ghofle nya laer-aq, aqli-or laer sanqbof maqpar ya jan-a laer, mrbav maqjawq-ir ir-aq nymq-eu gar gar mae. Heu nawq-euq sanqbof dzaw yur-aer gar ir-awq-aer mae jeq lor-eq. Teumirnae aqyawf sanqbof maqya dzaw-a laer, iqnan keuv ya saq mir-a laer ardov kan yawqjawr nav tov-aer ngaeqnaeq lar mae lor. Teumirnae iqnan aqduimaf jirni yawqha yaq-anr yawmuiq jeq bifnaeq-awq. Yawqha maqmaeqnaeq nya nar sanqbof bidzaw paw laejae-awq. Aqjox ghae khawf mawrhawq keuvni bidzaw-awq. Heugar mawrhawq keuv jav mae. Khoertav irtawf mawf nar bi sharnoeq-awq. Nawmaf laejae nar khawf laejae naeq-awq. Lor-eq, heulof maqghae nar lafnyir paw daef-eu jirni yawshaq. Smr jeq tiqjeq aqjox yaghae naeq nga aernar, nawq-eu zaq mrlaeq ngae tiqjawr, mrlaeq ngae tiqjawr nawr aqyawf-anr bae yataq tawr-eu nga lor-eq. Aqyawf nae mrlaeq gar nawr yamaeq naeq yatsov naeq nga. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 29 yawnyir 15 lafkhoer boftaq, ไม้เรียวและคำตักเตือนให้เกิดปัญญา แต่ถ้าปล่อยเด็กไว้แต่ลำพัง จะนำความอับอายมาสู่มารดาของตน Darkawq darcuir lor-eq, hawr nae aqyawf-anr maeqnaeq-eu khoer-aq, tsawrganr dovlar-eu mae jeq. Aerkhawf ni aqyawf-anr taer bijawr-euq taf nar, aqyawf-anr taer pyaeqdzae nae yawdaef bidaef-euq taf nar, arsaq saq-ir ngae, ghawqshar shar ghae jeq, shafdawr paq ghae jeq, aqma-euq lafkhoer keuvle mae laer boftaq. Mirnan jawr ngaq bur jir nae, saqmyaer bae ler nae, kaqmawf-eu le heu, maqaer naeq ni lor-eq, aqyawf geufmawf-eu mirnae, lafsanq laef-eu deuq ngaq hmq yur-euq le nga lor-eq. Irkanr of keuvler nae mirtsaq bi haw nae, nar yawmuiq par kurtaq nae maeq ma, aqyawf aqghof laer ngar ngaqma laer ngaq ngaq bi ya laer, aqbur laer nawr geufmawf nar yawmuiq par ngaeq naeq laer tov yur nae ghofle maqgeuf nya de laer maeqnaeq-awr nae, yawmuiq par bi ghovshaw nae, sheuq-awr le-awr nae bikhof naeq-ir ma lor-eq. Aqbur yaq nae yur nae ghofle nga laer ngaq hmq jawrgar ler binaeq ler-awr nae, nar aqyawf geufmawf nar jir ni tiq hmq zeur nae nae bi ghofle. Nar aqyawf nar nar laeq mae, aqyawf aqma-awr laeq naeq-a. Yawqha maerjir jir-eu mirnae yur nae ghofle. Teumirnae iqnan aqma aqda pyeuf-eu deuq jir ni, nawr nawqli nawqbur, nawq nae maqzeur naeq gar tiqjawr nav yur nae ghofle nar, aqsurghaq laer ya narhaq, aqgar nae yur ghofle. Nawr maqaer ni yur nae ghofle khawf tiq maqmawr-eu lof geuf nae jawr nar, nawq yaq khoer ardanq bae ngae guv-eu nga, soer khoer ghofle mir, ngaqma daeqlar mae. Aerkhawf ngaqma-awq maqdaeq, ngaqda-awq tiqjeq maqtmr nga laer, tiqjeq maqngeur-eu jeq nga laer noeq nga yawma. Nyiq shawr paeq pov, parmawr le nar, par khoeq-eu mae nar, aqyawfmaf nuisaq-aer lof ghae mir. Tiqnan nawr maeqpar mawf-eu khawf maqpar maeqpar nya mae. Teumirnae iqnan aqma aqda pyeuf-eu deuq jir ni, maeqpaq-aer tsov paq-aer, darcuir yur nae diqguv paq-aer ghae-eu jeq nar khawf ni, yadiq nga lor-eq. Aerkhawf ni maqtsaq lar keuv saqyuq daekhaeq paq-aer siqdiq dov paq-aer maqngeur lawr. Aqma, tiqpov nav tsawr dzaeqdzaeq-a taqma dav nga. Aerkhawf ni jaqmyawf myawf-awr nae sur-euq heu heu nyiq jeq nar, ngeur jeq yawkhav khav ya yawr nga. Maqngeur nar sanqbof meur maqdzaw ni, yawdoer doer-eu, tawqha saf taer meuq heulof ghae nar nawr pyaeqdzae nae bijawr nar, arsaq saq-ir ngae safdawr-eu jeq, yawqha yawsanr jir lafkhoer keuvle mae jeq. Heu nar aryamq yamawr-a, iqnan maqkeuvle-a. Nyiq sawr paeq 10 khof byan ngae aqcawq yaq gar mr jir khawf nawr yaq irkanr uqduq buq dzeur ni, tawqha saf taer meuq meur jawr nar, nawr jir uqduq buq dzeur ni, nawqli nae yajawr taef-a, nawqpu nae yajawr taef. Teumirnae heu yawmuiq paq-aer yasar naeq, nawr maeq-aer ngar maeq-aer ngar jir yaq jawr mir-aer, ngaq-anr jir yamaeq-eu jeq pyeuf mae heu lawr-eu tiq ghaq tir ghaq dawq-eu jeq. Hawr nae, iqnan aqduimaf yawsanr jir Kalizaq-euq yawsanr jir nar, aqgeu jeq yajanr paq-aer ngaq-aer nar oeq jeq tiqjeq lawr-eu. Yawshuif sanqbof yawhuiq, Yawshuif sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 15 lafkhoer boftaq-eu lafov paw, แต่ส่วนข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า เราจะปฏิบัติพระเจ้า Yawshuif aqyawfmaf-euq tsawrhaq bae aernaeq nga lor-eq. Nawr nawq nae lawr-eu shaer-eu nawq aqpoeq aqpiq-anr naeq-anr lawr-eu saer mawf nar, khawf ni ir-awq. Aerkhawf ni ngar hawr nae ngae paeq yawsanr jir nar, Miqyaer-anr garma laer aqyawf heulof-aer ngaeqtaq-euq dawq pyeuf mae lor-eq. Teubaqda nae aqyuif aqnyir deuq, aryaer huiq-eu jeq, yawqha yawsanr jir lafkhoer jawrluf-eu tsawrhaq deuq-anr, yawqha yawsanr jir lafkhoer jawrluf-eu zaqdeuq aqma aqda deuq, yawqha haqdzer-aq yawqha yaqmiqzaq deuq-anr bae, aryaer huiq-eu jeq khoer-aq, Miqyaer-euq garkawv, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu garkawv, aqyawfmaf-anr bae juqhu yamaeq naeq. Aqmeq ma. Heu juqhu bi ghovshaw aqyuif aqnyir deuq, nawr maqghovshaw-eu taf nar, bi irdov-eu taf nar, cawv-ir mae yawqha navluf. Yeqsur lafkhoer maqyif-eu taf nar, lafnyir paw irdov nar, aqjeq-anr gaq nga aernar, te ngeubaf-anr bae gaq mae. Ngeubaf heu aryaer, ngeubaf heu tiqpov lawr-iq baoq yawr-aer anr-a. pyur-eu baqdanae aqgeu jeq khawf janrpeuq nga. Nymr-eu sarkaq nar, โทรศัพท์ khawfni iPhone 12 dov-ar nga nymr lor-eq, smq muir dzaeq oeq muir dzaeq. Lof khawfni Tesla poeqdui dui-eu ghawqmya lam poeq-eu, aqgeu jeq khawf yawmuiq maerjuir juir lar paq-aer keuv paq-aer ghae-eu jeq, saeqnawv maqaer, naqliq maqaer, armyanr dov-eu khoer paf mawf nga. Aqduimaf iqnan maqghov shaw nya. Aqbur tiq ghaq lawr nar paertanr tir tir ghae, arlav-anr nae zeur taq nae pi can nga. Aqcawq-anr bae pi haw gharduq, aqduimaf jawrgar pi haw-ar nar gardanr maqcoeq-a. Yirhaw maqsiq nya. Aerkhawf, aqyawfmaf khoertav nar maqngeur. Aqgeu jeq geuf maqkaq janrhaw-eu, aqcawq nae bi yawlar-eu, aqcawq bi hageuf-eu, heulof-aer jan-a. Yawqha mawf-eu maqngeur gar nae lor-eq. Teubaqda nae, nawr Miqyaer garkawv yawmuiq-anr maqmaeqnaeq taq-euq taf nar, lafnyir paw irdov ngae, pyur nae, pyur-eu baoq-anr maqbae, arsaq saq-ir ngae, yasiq mae pyur baqda nae. Teumirnae Miqyaer-euq garkawv, Miqyaer-anr siqnya ni, Miqyaer-anr jan ni aqduimaf maeqnaeq beu. Hawr nae gar jawrluf-eu tiq ghaq lawr nar jirsaer maqbar ni jawr-eu taf nar, ngaq jeq tiqjeq lor-eq, jirsaer maqbar ni jawr-eu deuq-anr ghaq bifnaeq mawf nar, nawr yaqmiq yaqtser ngae, haqjir yaqtser ngae, Kalizaq yaqtser nga lor-eq. Jeq lafkhoer 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 14 lafkhoer boftaq, ท่านอย่าเข้าเทียมแอกกับคนที่ไม่เชื่อ เพราะว่าความชอบธรรมจะมีหุ้นส่วนอะไรกับความอธรรม และความสว่างจะเข้าสนิทกับความมืดได้อย่างไร Iqnan, aqduimaf Kalizaq pyeuf taq-eu deuq, Kalizaq maqngeur-eu deuq nae tiqkawv lof-aer taqdaeq dzaq-ir jeq. Yawtsaq yawdawr hawr nae maqtsaq maqdawr-eu teu aqjox-aer taflar. Hawr nae zanrtsuini ghae jeq hawr nae yawshaef teu aqjox-aer keuqler nya ta laer jeq lafkhoer boftaq. Iqnan aqduimaf Kalizaq maqngeur-eu deuq sheuq nar, nawr siqbur lanma ya ir mae laer aer-eu maqngeur mae. Aerkhawf ni ghaenya-euq taf nar, bimr mawf-eu jeq nar, nawr yaqmiq yaqseuq maqaer, haqjir-aer mr dzaq-ir maqaer, Kalizaq geuf taq-eu deuq-anr tser-awq. Aerkhawf ni, maqghae nya nar, heughaq gaq mya laer daef-aer shir-eu ghaq gaq mya laer noeq nar khawf, guiqlanq ya sar caw-a. Nawr aqyawf nae taqpar geuf caw-ir lawq. Aqduimaf aqyawf nae par geuf caw-ir lawr-aq, aqyawf shir maqngeur, aqdui aqjir ni par shir caw mae. Khoernae ngaq miqyaq jir ni ngaq yaqhaq khaq ngae, 17 khof khof nae tiqkawv lof yaqhaq yanya lor-eq, romantic mir-a. 17 khof nae 26 khof keuvni cawqcawq-awr nae jirsaer bar dzaq lor-eq. Ghawqmya khof, Kalizaq maqngeur-a. Aqyawf jir paer shir jan tsawrhaq mae. Aerkhawf ni ngar guiqlanq sar shaw, guiqlanq sar shaw, guiqlanq sar shaw bawjawr-aer Kalizaq aqgeu aqjawr ma-aer jir haw nga lor-eq, ngaq-anr tsaqler. Jarlif dzaw-ir ngae, nyiq khof dzaw byan smr khof dav-aer ngae keuv ngaq miqyaq Kalizaq maqngeur-a siq. Nar ngar jir yanoeq nga lor, or, ngar Jarlif par dzaw tsawrhaq, Jarlif dzaw jir-awr nae Kalizaq maqngeur tiq ghaq par sheuq mawr beu, aqcawq aqjox maeq-ir ma. Ngar gar mr gar par lavcoeq-anr mae siq, ghawqmya jeq ya sar noeq. Aerkhawf ni Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Ngar pisaq-anr dzaw ngae, ngaq miqyaq jir ni Kalizaq geuflar-awr ircuf shawr-eu mae. Teubaqda nae nawr maqghae nya-aer yamr dzaq-ir nga yasheuq nga laer taf nar, nawq-eu yaqmiqyaq nawq-eu yaqhaq Kalizaq geuflar ni guiqlanq sar shaw nae, aqyawf-anr guiqlanq sar shaw nae, aqyawf-anr sheuqghae nae, sheuqmaeq nae, heulof ghae nar, ปัญหาครอบครัว khoer, garkawv khoer ghawqmyani dovlar paq ghae maqdovlar nyani pyeuf-a. Maqngeur-euq taf nar, nawr khawf Kalizaq geuf-eu maqpar lar ma laer noeqtsaev taq-awr, lawrciv mr dzaq-ir nar, nawr nyanya garkawv dov-a mae. Nawr nyiq-aq taef nar maqgar siq. Nawq-eu zaq daefle ngae nan nae nae garkawv dovlar mae. Nawq-eu zaq-anr aqgeujeq maeqnaeq. Teumirnae heugar yawmuiq-aer sharnoeq-awr nae, yawkhav khav-aer sarsawr aqyuif aqnyir deuq lor-eq. Arsaq saq-aer jeq, arsaq saq-aer gar mawf nar lor-eq. Aerkhawf ni tiq ghaq lawr nar ngar maqmr dzaq-aer mawf nya. Ngar maqsheuq mawf nya laer noeq nar jir ni, yawlaeq mae-aq, maqlaeq-a lor-eq. Maqmr dzaq-ir ni maqsheuq ni jawr-eu khawf ni maqlaeq. Tser lafkhoer boftaq-euq, nawr nawr tiq ghaq taer jawr-eu lafsawq za-awr, nawr nawr tiq ghaq taer jawrgar nuikhanr shir-eu taf nar, nuisar of-eu jeq za-eu taf nar, nawr maqmr dzaq-ir khawf tiqjeq maqngeur. Nawr maqsheuq-eu khawf tiqjeq maqngeur. Aerkhawf ni nawr yawmuiq yawshawr lafkhoer yawmuiq muiq-aer yadaef nga. Miqyaer-anr yawzeu baw lafkhoer, nawq-euq mawrdo yawshawr shawr yadaef nga. Ngar maqmr dzaq-ir aerkhawf ni tiq ghaq nae ghaq nae can, tiq ghaq nar ghaq nae can nar, Khoergar ngaeqkeuv taq maqngeur de lor-e. Heu nar tser lafkhoer boftaq yawqha siq aqter jawr-eu khawf ni, maqmr dzaq-ir mawf nya, maqsheuq mawf nya-aer noeq nar khawf, nawr Miqyaer gar mr-eu aryamq myavpar jav nga siq. Lor-e, heu nar ghaqkhaer Pawrluv nae ngaeqtaq-eu jeq pyeuf mae. Maqmr dzaq-ir mawf garkawv mr dzaq-aer laer khaer nar, garkawv maqjav khoer garkawv jav. Aerkhawf ni tiqghaq lawr nar, maqmr dzaq-ir ni maqjawr coer nya, maqsheuq ni maqjawr coer nya laer ghae-euq taf nar jir ni mr dzaq-ir-awq, sheuq-awq. Yawqha-euq uqshoe aer ma-awr, maeqshoe maeqma deuq maqaer, bawhaq deuq maqaer, maqsheuq maqjawr coer nya nar jir sheur-awq. Nawr maqsheuq ni garkawv lavdov dov can khoer iqbax pyeuf dzaeq nga. Aerkhawf ni maqsheuq ni jawr khawf sarlaev jawr nya mae-aer noeq nar khawf, khoer khawf tiqjeq maqngeur-a lor-e. Ngar ngaeq-eu sawr mae-aq, เข้าใจไหม เข้าใจ taef lor-e. Sawr taef lor. Teumirnae iqnan ghawqmyanrni ja khawf laf nga 43 nar jeq byan-a lor-e ja. Jarlif heugar tafler-awr nae, yawmanr aqmanr ma-aer nar-aer khawf ni yawtsov tsov-eu lof-aer, Kalizaq-eu daefjeq daefkawv, Kalizaq-euq yawsanr jir lafkhoer yawdaef daef garkawv tafler-awr nae, heulof-aer aqyuif aqnyir deuq-anr bae maeqnaeq-eu, bi ghovshaw-eu, ghaq bif-eu gharduq, heulof-aer ngaeqnaeq mawf mya lor-e. Tiqpov laer guiqlanq shar ma lor. Baoq heu Sanqpaq Miqyaer-anr nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Guiqlanq ghawqmya iqnan aryamq yaw-aer muiq-eu laer yamq lafkhoer, ngamaf tser lafkhoer ghoe-awr nae tiqghaq tirghaq ghaq ya yurgeuf muiq-eu, Kalizaq-euq yawsanr jir yawdaef aqyoer-a daef-a laer ngamaf ya dzawgeuf baqda mirnae, Miqyaer nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Dzeurlar ngae ngamaf mawf-eu shaw nyani yawdaef daefluf-eu hawr nae garkawv ghawqmyani javluf-eu taf nar, iqnan Miqyaer nawq-eu dawqkawq yagaq-euq baqda mirnae, ngamaf ghovshaw nya-awr, ngamaf hageuf-awr, ngamaf daefzir lafkhoer lavpov lavpar-awr nae, muiq-eu yawsanr jir, yawshaef bae nya-eu yawsanr jir, sarkir pyeuf nya-eu yawsanr jir pyeuflar nyani, Aqda Miqyaer nawr jawr nae cawba naeqlaf siq. Nawr ngamaf-anr guiqlanq yawdzanr tiqbyan bifnaeq laf. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma.